ydw i, dwi'n gweithio fel swyddog TFE yn Gogledd Powys. Hello, I'm Leah. I work as a TFE officer for TFE in North Powys. Mae cynlluniau cyffrous iawn ar y gweill ac mae cylchoedd meithrin newydd yn agor yn eich ardal chi. There are exciting times ahead and plans um, to open Cylch Meithrin in your area. Mae cylch newydd fydd yn cynnig gofal plant am agor yn Nhrefeglwys, ger safle ysgol, sef Cylch Trannon yn mis Medi. There will be a new cylch which will offer childcare opening up in Trefeglwys on the school premises, which will open in September, called Cylch Trannon. Gallwch chi ofyn am fwy o wybodaeth neu sgwrsio â ni trwy Messenger neu tudalen Facebook. Cofiwch sôn wrth eich ffrindiau. Heddiw yn y sesiwn rydym yn sôn am natur. You're welcome to ask for more information or if you have any questions to contact us through Messenger on our Facebook page. Remember to mention it to your, all your friends and today's session will be on nature. Reit, mae Dewin a finne yn mynd i canu chi rwan. O, oh, be da ni'n mynd i canu, Dewin? O, ti'n excited, ti'n cyffroes? Gawn ni weld beth sydd yn fan hyn. O, oh, dau gi bach, da ni'n barod. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgid newydd am bob troed. Dau gi bach yn dŵad adre, wedi colli un o'i sgidie. Dau gi bach. O'ch chi'n hoffi hynna? Dach chi eisiau canu un arall? Gawn ni weld beth sydd yn het dewin ganddo ni wan. O, dau aderyn bach. Dych chi'n cofio dau aderyn bach? Ti'n cofio fo Dewin? Reit, gawn ni canu dau aderyn bach. Yn rhoi Dewin eistedd fan hyn. O, dyn ni barod? Dau deryn bach. Dau deryn bach ar ben y to. Dyma Jim a dyma Joe. Dos i ffwrdd Jim, dos i ffwrdd Joe. Tyd yn ôl Jim a tyd yn ôl Joe. Dych chi'n cofio honna? Can de. Amser natur. Gawn ni weld beth sy'n mewn fan hyn rwan. O, dyma hoff un ti di, Dewin. Ti'n hoffi hon? Mi welais Jac y Do. Dych chi'n barod? Mi welais Jac y Do yn eistedd ar ben to. Het wen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 yn canu ho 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 yn canu ho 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 Het wen ar ei ben a dwy goes bren ho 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 Gawn ni weld be arall sydd gen ni. Oh, clippity clop, clippity clop. G ceffyl bach. Dyn ni'n barod? Dyn ni'n mynd â ceffyl, ti'n barod dewin ar y ceffyl? G ceffyl bach yn cario ni'n dau dros y mynydd i hel y cnau. Dŵr yn yr afon a cerrig yn slip. Cwmpwn ni'n dau. Wel, dyna chi dric. Ti'n hoffi hwnna, Dewin? Oeddech chi'n hoffi adre? Ac yn un, un arall, dyn ni'n barod. Mae gennym ni beth i hwn. Gwenyn, bumblebees. Ie. Yeah. Dyn ni'n barod. Gwenyn brysur ydw i, ydw i, bzz, bzz. Gwenyn brysur ydw i, ydw i, bzz, bzz. Gwenyn brysur ydw i, gwenyn brysur ydw i, gwenyn brysur ydw i, ydw i, bzz, bzz. O-o, be di hwn? Malwoden! Malwoden araf ydw i. Malwoden araf ydw i, ydw i, tic toc. Malwoden araf ydw i, malwoden araf ydw i, malwoden araf ydw i, ydw i, tic toc. Pwy arall sydd gennym ni? Broga swnllyd ydw i, ydw i, crawc, crawc. Broga swnllyd ydw i, ydw i, crawc, crawc. Broga swnllyd ydw i, broga swnllyd ydw i, broga swnllyd ydw i, ydw i, crawc, crawc. Titw Tomos Las ydw i, tweet, tweet. Titw Tomos Las ydw i, tweet, tweet. Titw Tomos Las ydw i, Titw Tomos Las ydw i, Titw Tomos Las ydw i, ydw i, tweet, tweet. Helo blantos! Dewin ydw i. Sut dach chi heddiw? Da iawn! Dwi yna hefyd! A dwi wrth fy modd yn mynd allan i fynd i edrych be welai gyda natur. Dych chi'n dod am dro gyda fi heddiw? Ydych? Da iawn! Dowch am dro gyda Dewin. O, be dyn ni am weld heddiw? Waw! Dych chi'n gweld y blodau hyfryd 'ma? Mae gynna i un coch, mae 'ne un Piws! Run fath â lliw het fi! Da iawn! Piws! Neu porffor. Ww, dwi'n hoffi piws! Yay! Da iawn! Dwi yn gweld lliw pinc! Edrych! Yn cuddiad yn fama! Yn pinc! Ie! Sht! Dach chi'n clywed sŵn? Edrych beth sy'n fama. Mae yna gwenyn ar y blode. Un, dwy, ta... O! Ffwrdd â nhw. Edrych! Ti'n gweld y gwenyn wrth het? O, ac un arall. O, waw! Wych! Dwi yn hoffi gwenyn. Edrych! Wii! O! Da! Wi! O! A maen nhw'n dal yma. Yn brysur, brysur, brysur. Mynd o un blodyn bach i'r llall. O, edrych. O! Wo! Helo, gwenyn bach. Ie. O, dych chi'n brysur? O! O! Ww, dwi 'di gweld blodyn arall. Dych chi'n gwybod be 'di enw hwn? Bysedd y cŵn! Edrych! Mae hwn yn hir. O! Edrych be sy ar y llawr yn cuddiad. Dwi'n gweld Malwen, neu malwod, fwy nag un malwen, yn cysgu ar y llawr. Edrych! O, mae yna un yn symud! Waw, edrych! Ti'n gweld hi'n symud? O, gwych! Shh! Gawn ni gwely'r malwen yn symud. O! Mynd yn ddistaw bach. Yndi wir. O, edrych beth sy'n fanna. Mae'n un mor gryf yn fanna. Edrych. Ac un arall. O, waw! Dyma diddorol. Ac un arall, dechrau brysur, brysur. O, edrych chwaneg yn fama. O, dyn ni'n cael diwrnod gwych heddiw. Edrych. O, edrych beth sy'n dod yn fama. O, a i ni ddeud, hwyl fawr wrth Margaret mae gyd. gyd 'di dod allan. Reit, mae'n amser deud hwyl fawr blant. Gwel chi'n fuan. Hwyl fawr! Ni'n mynd i canu Hwyl Fawr Ffrindiau. Ie? Ni'n barod? Hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, hwyl fawr ffrindiau, mae'n amser dweud hwyl fawr. Twdlw a ffwrdd â ni, ffwrdd â ni, ffwrdd â ni. Twdlw a ffwrdd â ni, mae'n amser dweud hwyl fawr. Hwyl fawr! Diolch am ymuno efo fi a Dewin heddiw. Go gobeithio gweld chi'n fuan. Fydda efo chi wythnos nesa. I'll be with you next week. Thank you for joining today and hope to see you next week. Hwyl! Ta-ra!